96. 16. Oui, alors il faut que je vous rende monnaie. Quand elle ne laisse pas vite. La monnaie. Attendez, il faut que je cherche. Tu as un duc. Mais c'est une très belle femme qui passait les portes d'or de l'Atlantide. Oui. Vous savez, c'était, il y a eu un grand boom. Alors, 800 000 ans avant notre ère, hein. 800 000 ans avant. Hein? Et les perles. Et les... Gyöngyöket. Oui, j'ai transmis, oui. Oui, transmis. Oui. Vous avez transmis le velours, le velvet. Oui, velvet. Et perles. Et les perles. Alors, le roi de France, toutes les modes de la Renaissance. Oui. Menjetek a szekrény elől? Igenis. Oui, toutes les modes de la Renaissance. Alors, vous avez Louis XII, Anne de Bretagne, François Ier, du château. François Ier. Après, vous n'avez pas beaucoup de temps là maintenant. Henri IV, jeune homme, sa fille était Isabelle. Alors voilà le grand siècle. Et voilà Louis XIII. Voilà, alors là, comme ça, les femmes, vous savez. J'espère que nous n'allons pas être attaqués par ces gentils hommes qui savaient si bien manipuler. Mais nous sommes accueillis par Vilike, vedd föl. la femme de Louis XIII. La femme de Louis XIII. Avec la coiffure, là, ici, à la Louis XIV. Hein? Voyez-vous, sous le bras. Oui. Alors, c'était mon chapeau en 1942. 1942, C'était mon chapeau. Très joli. Voilà. Oui. Mon grand-père qui a été tué à la guerre de 1914. 1914. La Première Guerre mondiale. Alors voilà ma mère. Oui. Moi je suis née dans ce lit là là-bas. C'est Michel. Maman, ma grand-mère et mon deuxième grand-père. Mon grand-père était alors, du bois de rose. Du bois de rose. Hein. Des incrustations de bois de rose. Alors là, ici, c'est maintenant Marie-Antoinette, Louis XVI. Alors ici, Rose Bertin, la première couturière mise à l'honneur par une reine. Marie-Antoinette a mis Rose Bertin à l'honneur. Parce que jamais les grands de ce monde, n'est-ce pas, s'occupaient des gens inférieurs. Alors là, voilà, j'ai fait Rose Bertin, la couturière de Marie-Antoinette. Ça, c'est du luxeuil. Az kié volt? Az a gyerek cuccos. Alors un enfant. Melyik színdarabban volt? Ah ben c'est pour le costume des jeunes gens, des hommes, des enfants. Alors en satin blanc et puis en satin vert, bouteille. Ah oui. Nézzétek a földet. Voilà. Ça devait être très joli. Toutes ces dames, n'est-ce pas? Marie-Antoinette, révolutionnaire. Les quilles représentent des pics sur lesquels on promenait la tête des gens, culotte de grand-mère. On prenait la tête des gens qui avaient été guillotinés, hein, puis on les promenait comme ça, sur des pics. On prenait leur tête. Les rideaux représentent les gouttes de sang. Et
parce que quand on coupait la tête des Ezek a gens, mércseppek. hein, quand on coupait la tête Ja. des gens, ça devait être épouvantable. Hein. Ezt megnézted, követted? Culotte de... Amúgy Hatalmas munka összerakni ezt. Nézd, hát mindenhová a üres. revolúció. Bármikor lehetett dugni. Még nincs befejezve, de hogy nem. Ez maga nagyon jó, ebben egész jól lehetne mosni már, Mari, a kettőben együtt. Mennyi Vilike előle? Visszaillak, jó? Oui. Alors l'empereur, son fils l'aiglon qu'il a eu avec l'impératrice d'Autriche. Alors voilà la robe de Joséphine de Beauharnais. És ez a Recamier, a Madame La belle Recamier. Igen, az nem rekamé, ami La van. Joséphine. Az Joséphine. Joséphine. Tényleg? És hol a Bonaparte? Mit? La manche de Joséphine, Csak női ruhákkal inspirée, foglalkozunk. Itt van a Napóleon, tessék. Ott van. Hoppá. inspirée du ballon. Aha, Ugye a hőlégballon. igen. La manche de Joséphine a été inspirée. Les couturiers ont trouvé avec la De manche szép az a fekete des, is. le ballon. Ils ont Aha. Én bírom ezt a csöpetést már Ilyen is. csípke, avec igen, un azt a... montgolfier, chapeau. Ezt még meg is, most is mondanám. N'est-ce pas, ça fait roux, ça fait marron. Menj el onnan, Mari, mert Taftapus. árnyékot veszted. Uh-huh. Et c'est Louis XV qui a trouvé le taftapus. És a 14. Lajos talált rá Taftra? erre a taftra, igen. Hívják, hogy La manche gigot en 1900. zsigó. Gigot. Igen, ez La a... manche gigot en 1900. Zsigó az miért nálam? Ouais. Ősz, de... Zsigó. Alors qu'ils sont précieux dans leur manière, les doigts des vieilles dentelières, des dentelières de chez nous, qui font des dentelles pour vous. Hogy a csipkét verték, Les közben énekelték dentelières ezt a de chez dalt, nous amit ont csipke une előtt voix találtam. agile, ils glissent dans les fuseaux comme le vent dans les roseaux. Aimons tous, chantons tous, les dentelières de chez nous. Aimons tous, chantons tous, les dentelières de chez nous. Alors ces dames faisaient 15 cm de dentelle par jour. 15 centit csináltak Et naponta. c'était chic d'offrir un mètre de dentelle pour la jeune mariée. Aha, és Alors, a elle sik volt mettait ajándékba autour de adni a son cou, fiatal. autour de son col et plutôt de ses A manches. ouais. mennyasszonynak. Voilà. Galléra, Alors là, ici, vous voyez aussi Ça, c'est des un petites peu choses là. Oui, Ma robe de baptême. oui. Ma robe de baptême. Ez az én Ma keresztelő petite robe ruhám. de baptême à moi. Oui. Oui. Alors la manche là ici, d'inspiration comme elle était espagnole, hein, elle a donné l'inspiration espagnole à sa manche. Spanyol inspiráció. Eugénie de Montijo. Aha. Eugénie de Montijo. Az Idáig igen, élősen. Ez igen. is. Abba is Az is, igen. lehetett nyomni. És akkor mi csak egyszerűen eljárjuk, hogy tíri, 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 tíri. Jó, megyünk. Mi volt a Csesztről? Ez a lámpóváros, nem? Ez a Csesztől. Gyere, Jani, ide, az ötletemre. Ilyet már lehetsz nálam. Oda nézd, tessék, mit hoztál? Let's go. Na, itt van az egyenruha. Alors voilà les dernières manches. Aha, itt van az ujja, tessék már megint. Alors, Grace Kelly, Elisabeth d'Angleterre et Lady Dale. Angliai Erzsébet. Lady Dale. Most még nem, de... Jó, jó.
De most még a punkáknál vagyok. A Velecsenbe Hol? Hol? Az A3? Ez a szürke, nem? Ja, látom. Itt a vízi előtt. Azért, hanem hogy ide ülök. Hanem hogy itt ekkora lábam. Merre megy? Egyenesen be. Ahol a nyílván Vilcsike, bele ebbe. Erre, jobb oldal fele. Most lett jó? Érdekesebb lefényképezted, Jani? Hogy milyen sérül. Miért lefényképezted? A tiszt helyettes? Gyerekek, ma ruhástól rám engedtem majdnem a zuhany. Bocs, fogunk várni, Akkor ez is azt egy kicsit jelenti? balra, Janika. Ha? Jani? De villog, látom. Aha. Sokat fogunk várni? Nem tudom. Melyikünket enged? Ő már megy be. És most mi melyikbe megyünk be a háromból? Bár a másik oldal jobb, Jani. Fölvetted az egészségüket kört. Benne van minden, Benne. Adj egy csókot! Adj egy csókot! Ó, Én csak föl hát lehet. tehát hogy jöjjön ökörbe? Mit? Magasabban van az egész. De ide a csaj azt mondta, hogy onnan 5 kilométer a biciklivel. Igen. Tehát innen 2 óra. Ez itt már a gát, nagyon korán van, gyönyörűen párolog még a víz, és az egész annyira szép. Ilyen korán nincsen érünk rajtunk kívül. Ilyen vizes fedélzettel elindul. De lássuk be, hogy ez a körülköziket vannak, amit odaadom, mert hátra
azt hittem, hogy ezek van. Reméljük levette meg a szart. Fényjárban. Na, itt bicikliztünk, csak hogy lássátok, hogy milyen állati könnyű volt. Igen. Most jön a híd? Igen. És azzal mit kell csinálni? Szerintem a hapsi tudja, hogy jövünk. Mert szerintem a másik jelzett neki a másik gát. Nem kell csinálni semmit. Ebben az egyben tényleg nem kell csinálni semmit. Látom. Elforgatja a hidat felé. Forog. Felveszed? Gabi veszi, igen. Fordulj vissza. Erre az oldalra át a bírod. Már mondjuk sok értelme nincs. Mert? Na már nem látszik többet. Hova is jöttünk be? Hogy hívják? Sárc Fontenoy. Fontenoy? Sátó. Nem. Fontenoy. Na, készüljetek. Lassabban nem. Lassabb. Mindig kell. Szólok én, hogy mit főzök. Jaj! De ugyanaz. Jaj, de jó. Ez az utolsó, hibátlan legyen.
van. Még te jó vagy.